Guys, wahala don dey o. Trouble dey for ground o. They are taking it too far now. They are taking it very far. They don leave the person wey they're supposed to fight with. They go dey fight with somebody else. This is exactly the same thing una do o. This is exactly the same thing wey e be say una do. To Queen May. People that has been supporting. This is exactly what they did. My people, there's problem and there's wahala. Now, these people, na wetin they sabi do be this. Anybody that is supporting Queen May, they go attack am. They'll quickly shut the person down. That is what they know how to do. Shutting people down. They no want make person confront them. They no want make person talk. They no want person do anything. They like shutting people down. That is what they like to do. I remember wetin they do to Bros AY. The same thing. They shut the guy down. Kenneth Okonkwo, the same thing. Alex, they first of all come for Zubi that time. I remember they came for Zubi too. Anybody that is close to that woman, they must bring you down. My people, they will bring you down. No matter wetin you do, say. No. They will make sure say they bring you down. These people, they no get mercy for anybody. They are ready to fight anybody. They are ready to do anything. I am telling you, these people, they are wicked. I no go lie to you. All these gbas gbos wey dey happen now, this matter wey e dey for ground now, tell me how e take concern Queen May? How e take concern Queen May? Una fight, una battle, una gbas gbos. How e take concern Queen May? The thing wey dey happen for una family, how e take be Queen May business, my people? Queen May no dey there when all these things started. E no concern me. Una carry Queen May put for inside. My people, I want to be honest o. I no lie you. Guys, big problem dey for ground as me and una dey talk so. Everything wey dey happen for their house, how e take concern me? Now, Queen May receive letter from Chris. He say, "Ah, my sister." He said, "Yes." He said, "Ah, your ex-husband people, they summon me for shrine." Now that one say, "Again?" Now he say, "Yes, again." But this time around, I'm not going. I no go go. You know why? I don tire. Now, people go find out the Sharon wey e be say e summon Chris o. People come go find out. The Sharon wey e for summon Chris so. Now we dey hear say, even though that person na your worst enemy, that you are not supposed to even summon that place, summon that person for there, no matter how you no like this person reach. That you are not supposed to summon that person for there. But you will not believe it. They summon Chris for that shrine. And everybody call Chris, say, Chris, he say, yes. You are not going. Any family issue wey they get, let them go and solve their family problem. You no buy from their hand. You no hold credit. They no serve with you. You no serve from them. You no know them. They no know you. Why would they summon you? That you will not go. So they say they don dey call am since. So that she go come. Make him come, sorry. Even Queen May talk am. Say Chris lai lai no go go that kind of place. Why would they put you in that place? Why would they summon you there at all? For what reason? My people, that is the wahala on the ground right now as we speak. So now they set trap. Make I dey tell una wetin happen o. They set trap. Wait for Queen May. Yes. They set trap wait for Queen May. She no go. They summon this guy, Chris. He no go. And they expected him to come. Because when he go, they go lie on top of his head. They go do everything on top of his head. So he did not go. He refused to go. Guys, now, let me tell you the shocking thing now. As he refused to go and see them, because they carry different, different allegation, they put am for his head. As he refused to go, they come plan another thing. Say, ah, he no come o. And they say, eh? So Queen no dey fear. This guy no dey fear. He did not come. Really? He said yes. He did not come. Now they come say, okay. Them go drag am. They will drag him to come to that place. Can you imagine? My people, just imagine. So they plan and carry their kaya to go and drag him over divorce matter. When e be say e no concern this man, no be him dey divorce una. No be him dey do anything for una. E no concern you, e no concern am. So how e take relate to Chris? So why e come be say na Chris? Na him una come dey drag now. My people, you don see this kind of thing before? No be wahala be this one? Una go dey fight Chris. Fighting him for what? If they ask you wetin you dey fight Chris for now, what are you going to say? Wetin be your reason? They go attack am over divorce issue. So when they finish their own, they storm there, oh, without telling him say that they come, oh. He was not expecting them. He did not know what is happening. My people, you will not believe what happened. From nowhere, they say people dey look for am. That's why make he send them come. That is less busy right now. True, true. Now he come send them. They come enter. So when they enter inside, now he come see na Obi Izeboy and the people. The guy was shocked. Say, "Ah, wetin una want here?" Now they say, "How dare you? How dare you?" They send for you to so, so, so shrine to come and tell them why you dey insist that Queen May must divorce her husband. They want to know your business and you not come. And you not come. Why? How the man come say, "Ah, make una no vex o. First of all, no be me o. No be me. I no hold una divorce. I no tell Queen May to divorce. Okay? I don't know anything about the matter of divorcing. To be honest, divorce matter, e no concern me. So this one wey una dey talk so, I no know one, I no know two. Abeg, make una carry una kaya comot for my office." Him beg una. They say no, that he must go to that place and he must follow them now. That was Eziokwu. So una dey force me now to go answer una query. I no go go now. They say this Chris must go. Na you be the behind the divorce. Say this woman dey insist to go court, insist to do this, insist to do that. They say na you be our problem. Today na go fight you. Today that one go happen tomorrow. They talk everything. Bag, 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 fight up and down. He say go nowhere. Now he call Queen May. Immediately he call Queen May say, "Your people dey, I go beat them o." Now Queen May say, "Leave them, make I call my legal team." I go call my legal team. Now I call the lawyer, say, ah, if somebody invade somebody office without invitation, what do you do? Say you file petition against them. Now I say, Chris, he say, don't worry. Call the police and file petition against them for investment. Now Chris quickly, he called the cops, they come. As they come, now they tell am say, Oga, make I tell una the truth. Una no get right to be here. You have to leave now. If you have any problem with this guy, go and arrest him and take him to court. But coming to his office to arrest him, it's no-go area. They give una only 5 minutes. Now we dey give una only 5 minutes to start packing your things and leave immediately. Fet. You see, eh? He said yes. 5 minutes. Now we dey give una to carry una kaya and leave. My people, see bicycle, see problem. See ekaete for kitchen, see problem. See aboki, see problem. How come every day person go dey try to mind the business? These people no dey mind their business. This man has been running away from trouble. Because of Queen May, he doesn't want to touch them. The action he will do to touch people, they will buy you. His connection and his contact dealing with these people na small thing, no. And this man go do am. But because of respect he has for May, he's not doing it. Because of respect he has for Queen May, he's not doing it. Now make you see say he keep quiet. He kept quiet. My people, there is problem. There is kasala. And there is gbas gbos. Now they walk, pack all of them. They pack all of them. They throw away them. Comot for the office. Now the man don go station. He don petition them. Ngwanu. When I say the court case no go finish. Oh. All those juju wey dey give am chop, he don bombard am with juju, he don wash, use pants cook for am, use medicines cook for am, use everything. Don even initiate am into witchcraft. So the man, the real Yul is not there anymore. The real Yul is not there anymore. It's just a moving corpse walking. It's just empty come come. There's nothing. No be the real Yul be that. The real Yul, that one is dead and gone. That man is just a moving corpse. Him no be dey there. Him brain don nothing. There's nothing vital in his life again for spirit realm. They don useless am. They don turn him brain to mumu. He don chop witchcraft. Chop witchcraft. Anywhere wey juju, anything juju, anything wey juju sit down now dey do. Is how he manage do am. You don't know which people, you don't know how they do their own thing. They don turn am to boy boy, turn am to whatever, janitorial rag. That's what he is. So he's not useful. Now make him fit change his name. But Ada, if Mr. Obasi, as Mr. Obasi, if Mr. Obasi see that he's supposed to see Judy, how can you? Because for Igbo land, man wey marry you, wed you, you born for am, the children supposed to answer Mr. Obasi name. How come you go change when the man, even if the man is dead and gone, you have no right? Because the man pay a bride price. Now there, Mr. Obasi supposed to sue Judy Austin. He's supposed to say which right he get to change him pikin name. Mr. Obasi supposed to come out. That money wey they donate for Ada is supposed to come out, go meet him, like, they see wetin dey hear, make dem make research. Find the school wey the pikin dey go, make dem see the surname wey the pikin dey answer. Then Judy will go in for it because she no get rights. That girl, I say Judy no get right. That here that they call am girl sef na woman. You senior me and you. You see that woman, eh? I say time go come, be say they go stone am, fly go dey follow am, they go stone Judy to death because that woman, she has committed a lot of atrocity. Very heartless and human, heartless and inhuman. Inhuman, because the cult wey she belong, no mercy. No mercy. If na person wey get genuine spirit, no go fit do all those things now. Go dey go change your pikin name wey papa dey alive. Because she don sell her soul to devil. She have sold her soul to devil. Na make am dey do all these things. She no care. Devil no dey get shame. She no get shame. But her days are numbered. Her cup don dey full. Both she and Pete Edochie. Pete go slump one day. Na go hear the latest one. Make una dey waka for afternoon court o. God bless you.